dagiti nagbrigada eskwela ket kasi na po Diyos positive met iti pinang welcome da iti daytoy nga arami iti eskwela tayo kasi tinawen-tawen met ten Bumbo Cristel nga mararami daytoy da aware da met iti purpose daytoy nga brigada nga eskwela nga iso iti pa naka-prepare daytoy eskwelaan tayo para iti sumarunong school year para metlaeng kadagitoy nga learners tayo iti butong integrated school. As of now, ti umunang aramid tayo, Bumbo Cristel, ket siyempre, weeding, ikatente dagitay, medyo natatayang naruruot, agwalis, ken agdalo city walls, tapno mawaknitan iti aming na-accumulate nga dust, kadati da bulan nga bakasyon iti kadati nga school year. Ket kadati nga kaniton adudan Bumbo Cristel iti ti umuna nga imaiket dagiti parents tem metlaeng ditoy butong integrated school. Pagurayan da iti opening program, rogrogyanan dan iti agdaldalos iti aglawlaw tayo. So marsarong dagitay na-invitan nga stakeholders tayo nga umay tumit sumaranay kadati nga aramid. Okay, ma. So aside ka dagiti naganak kam dagiti parents sino pay dagiti timapuno ang kadati nasaong brigada eskwela. Idi last week pinashare mi dagiti namnamaen tayo nga makatulong kadati nga ganwat Bumbo Cristel kas kumay iti 5 nga catchment areas iti butong integrated school iti barangay council ken kastamet iti na dumaduma nga organisasyon iti 5 nga barangay. Barangay Butong, Barangay 46 Nalbo, 51A, 51B, ken Barangay Raraburan, Kastamet, napang kami met nag-request kadagitay madaydayo nga PNP, Armies Reservists, Kastamet dagitay alumni, dagitay alumni coordinators ti sabali nga batches nga nagraduate iti butong integrated school. Then hopefully ket umay damit tatta kadati 5 nga aldaw nga pinag-conduct tayo iti brigada eskwela. Adda na dumaduma nga schedule da Bumbo Cristel tapno handang agegeddan nga umay dito eskwela tayo. Yes ma'am. Kadati mo nang aldaw ang kamusta iti observation tayo advocate dagiti parents nga timapuno kadati umunang aldaw ti brigada tayo. Usually Bumbo Cristel ket deti umunang aldaw isumet iti kaadwan no kwa nga pinagumay iti nananang ta damdamo na nga rod ngem kadeti 5 aldaw nga schedule ita. I hope nga indon bigat sa bali manen nga group of parents iti umay inggan na tayo iti Friday headed by the General PTA officers. Kasanumot no ka ma'am, dudot anak mo dapat mamindag kang iti umay. Haan met kayong kape kasi voluntary met dating nga services Bumbo Cristel iso nga no tay parent ket nagaget ken ang muna met iti tumulong ado da met digitay willing nga maminduwa met nga umay kasi digitay met anak dan kwa iti mangipursige at umapal da met. Kasla ka mga grade 1 ay ket umay kamet ken ni ma'am ko kaslakas jay kumamet Bumbo Cristel. So ala pagyamyamanan tayo kadagiti nga naganat makaawat damit ken very willing damit nga ag-extend the services na iti eskwelaan tayo. Attendance is a must ma'am. Attendance is a must even the voluntary. Suppose na kasihaan nga saan tayo nga makaykaya nga bukbukod deti nga aramid tayo Bumbo Cristel no diket di ag tinulong ti amin nga naayat nga parents, not only parents, stakeholders, alumni, and all the organizations nga sakopen iti butong ken oray pa digiti na dumaduma nga religious affiliations no kayat da iti umay met mangirender iti services na kadeti brigada eskwela ita nga tawen. Aside dati brigada ma'am na obserbarat ka manarimaan pa ado pay laang dagiti again enroll dagda mga. Yes, actually Bumbo Cristel idi pa lang last week nga nangrugi kami nga nag-enroll adada umayen kaputa adada kaming dating a weekend
at the training iti daduma nga manursuro. Iso nga inrugimin iti last week. Then ituloy mi tata Bumbo Cristel, and hopefully ket ag-increase iti enrollment tayo ita nga tawen because nangrugin iti grade 11 tayo iti Butong Integrated School. Okay. So, manot expected tayo nga bilang, ma'am, iti enrollees tayo para ito nga taon 2026 to No, 2027? no ibasar tayo iti last year Bumbo Cristel at daan ti nasurok nga walo gasot ti enrollment ti Butongin. And we are hoping nga hantay met maitudek no mano nga bilang nga talaga iti enrollment tayo ita. We are hoping nga umadu iti ag transferred in tapno umadu manen iti enrollment tayo ita nga tawen no mero iti pagsasaritaan alakit hangkumit mabalin nga ibaga kasi ti enrollment nga talaga met ket ada bumaba ada ngumato. So until second week of June siguro ket kanayon nga bali-bali ti enrollment tayo paylaeng, ma'am. Okay. Ma'am, lastly, mensahe, gotikuto mo, dagitay naganak, dagitay barangay officials, nga napan yung inayapan tap na tumulong para ti panagsagsagana, hindi panagsarag iti klase, yung tunuhon yung otsuma. Naimbag man nga bigat tayo manin aming kakabsat at iti Butong Integrated School nga umawawag kada kay aming nga sangapada nga maawis kay kadi nga umay mangsaranay kan tumulong dito eskwela tayo kada ito manen nga brigada eskwela kasi kada ito nga aramid ket isakana tayo dagiti ti eskwelaan tayo tapno ti kasta ket napimpintas met laeng iti panagsarrek dito nga tawen kasta met iti panagyan dagiti nga ubing tayo panen para kada ito school year ag tinulong tayo kadi ket kikibin tayo kadi tapno ti kasta ket dito nga eskwela tayo ket mapasamtak tayo ken mapapintas tayo manen hanlaing at ti physical no di iti na duma-duma nga aspeto tawan sa baling nga katulungan ni kakabsat ni saan nga na kayo parents, alumni, stakeholders ken na duma-duma pa nga organisasyon kumay kay kadi tumulong ket ipaayo kadi tinapateg nga orasyo ken services yo tapno laeng mapasantak ti Butong Integrated School just dagina.